Siemanko, z tej strony Shredderek, a ze mną jest... Dipper! I gram na serwerze MC Sorbi na minigrze. Quakecraft! I to jest zajebista minigra. I chodź na mapkę I chodź na mapkę Arena. Okej. Gramy, nie ma sojuszu? Nie, Czy jest sojusz? nie ma. Nie powiem, gdzie jestem. A ty nie widzisz? Ty mnie widzisz? Nie. A ty? A ja cię widzę. Nie mam pytań. Tyfy? Jak to się stało? Cisza. Aha, byłeś za mną? No. Widzisz mnie? Mhm. Ale nie powiem ci, gdzie jesteś, bo ja nie chcę w ciebie strzelać. No to gdzie jestem? No nie mam laga. Co mamo? No hej. Cześć. Natalia jest w domu jeszcze. Ale weź ten telefon do ucha przyłóż. Poczekaj ze dwóch. No mów. Janek jeszcze w domu jest. No tak. A Natalia Nie. a nie wyszła jeszcze. No nie. No dobra, bo ja z nimi tak mniej więcej za pół godziny będę w domu. No to daj mi ją! O. Daj mi ten No telefon. po co? Halo. No ty będziesz za pół godziny? No tak za pół godziny będę, bo jadę jeszcze do agencji po umowę i będę wtedy jechała. Halo. A ty byłaś tam w tym apatorze? No nie, ja wtedy zdjęcie tak prawdopodobnie jeszcze nie śmieję. A czemu tam? No. No dobra, a gdzie jest ta Bydgoska w ogóle? No bo ja nie wiem, czy ja zdążę z tobą pojechać. Dobra, no to zrób Tynek. O, A jesteś. No pytałam się go dopiero, on gada, że nie jest głodny. Usłyszałeś mnie? to jak ja przyjadę. Dobra, tak. kurde. Ej, nagrywa się? No, nadal. Ej, a ty zasubskrybowałeś mnie? No. A jaką masz nazwę kanału? A po co? Ej, zabierz mnie przez ścianę. Nie. Jaką masz nazwę kanału? A po co ci to? No bo chcę zobaczyć filmik. Jak mi w ogóle nie chcesz rzucać. Jak mi się to robi wolno. Jak ty mnie zabijesz przez ścianę? W łapę cię walnąłem. Znaczy strzeliłem. Ja sobie zbieram na nowy gun.
Gdzie ty jesteś? Fuck. No nie mogę trafić. Kurde! Jak ty mnie widziałeś? Jak ty mnie zabierz przez ścianę? Zabiłem cię przez ścianę. No co za... Kurde. No, jak ty też mnie zabiłeś przez ścianę. Nie, bo to tak krzywo się strzela. Jak? Gdzie ja teraz jestem? Widzę cię. To krzywo strzela. Właśnie to mój też krzywo strzela. Każdemu krzywo strzela. Jest! Kurde. Jestem w tym najlepszy. Ja też jestem dobry. Ty trochę jesteś lepszy ode mnie. Kurde, jak mnie znalazłeś? Nie Ej, wiem, a czy- nagrywa się? No ciągle się nagrywa. To zaraz może kończymy, bo ja muszę coś zrobić. To jest jeszcze 6 minut. Wiem, ale chodzi o to, że już trochę za długo gram. Czemu? Zabił mnie przez ścianę. Poczekaj. No. Nie. Nie poszło jeszcze. No. Za chwilę mnie zagrzeje. No. Na razie. No. Na razie. Ty no chyba tobie ci się nudzi. Co? Nudzi ci się chyba, bo strzelasz ciągle. Nie, bo ja próbuję wycelować. A widzisz mnie? Nie. Jak? Na hardcora. No kurde, no. Ej, ciekawe kto wygra. Kurde. Ja Wiem, mam gdzie tak, jesteś. to się nie liczy. No jak ja cię strzeliłem? Kurde. Kurde ro. Ja zaraz pogramy na Pokemona. A ja zaraz muszę kończyć, bo trochę za długo gram. A będziesz mógł jeszcze czy nie? Będę mógł jeszcze, ale trochę już za długo gram. Wiem. Dobra, szybko, bo już 9 minut nagrywamy. Kurde. Ej, no ktoś musi wygrać. To ja wygram. Nie. Dobra, to się żegnamy. No, żegnaj się. Czekaj. To chodź, my razem. Ej, no... Ale idealnie. Dobra, jesteś na dole. Weź, nie Dobra. strzelaj! No, ty też nie strzelaj. Jestem na dole pod tym mostem. To do następnego odcinka. Trzymajcie się ludzie, dajcie lajka, suba. Na razie, cześć, hej! Dzięki. Po prostu dzięki. O ten!